Suoror baccha bu. Tor sobu, hor bile madi bidi loi agocche. Hoto ekkan oslil bhasha, dol nei bhasha. Sot Abulya be iya, Upukkulo parapang hotte siye. Upukkulo ne Abulya be dijonottun ekjone hoyo. Tahole te hotte sot ta pubo madi on. Te sot madi noi baba, poranye do hobo. Te dole dale gade dibo do. Kuttor baccha bo, suguro baccha bo, hotte iyo ekkan bisri. Oi, dol nei bhasha. Tahole suguro baccha oye jekke te do bappu. Adol sugor bo do te. Ei jenotte nijore nije, manje sugor hoda ta udilung bappu. Suno gai gai te hotte sugor. Suguro baccha bo. Te olo odoso sibe ta pubo. Ei se anyan hoda, milebo, toma idu hojoli goro, puo sabare seni no sigeyo, ar somajot tumi no sigeyo. Te puo sabai judi sanye hotat guri hon, se Changma Ingreji, mok dara da judi hu huda hon, siyore pagot guri anine, hai tui hoyekko suor, mile morode doni suor no dibe, tare anine ani, tare hola habe, pide habe, tore dol dol pant sulum hini dim, joda hini dim, gori hini dim, hoine hoi tare, sanye hoda no hoi, sanye tumi tarare bujeba. Karon thai tui sorele, brain harap oi, mada ulo jolo oi jai oi. Te toma puo saban judi mari pide judi, ulo jolo bano, onosono bano, ageyo tumi gom murubbi pa no jai, gom dhormo guru pa no jai, adam somaj rokka goriye, gom manuj pa no jai. Tahole ikke judi puo sabanore aro mari pide, hu huda hu bata sigeinei, aro judi onosono gora jai, aro bobissode gom manjor ad obo. Ei age je dukko doja, bobissode je dukko doja je pei jebongoi, tumi hobade hodagan. Senotte ei milegun olode tumi ukko ukko olode tumi songsarot goror olode murubbi, tumi judi gom o, puo saba gom oba, tumi judi osobbo o, puo saba osobbo oi jebakkoi. Ugure ugure bile bojai, hologo madiye than no pai. Morotto olode te ugure ugure, te milebo olode goranot adoli guri te pai. Senotte hono jade no hon, mor iyen pitribhumi, pitribhasha no hon. Oi matribhumi, mabo pettottun je nigille, je gor hoda siyen hoide matribhumi. Maboi je bhasagan sigiye, tare hoide matribhasha. Mane matribhasha, matribhumi. Pitribhasha, pitribhumi hono jone no hon. Ei senotte mabo obossoi sobbo dorkar, milegunottun bodro dorkar, bodro nombro honna huboi dorkar. Akkolan gom guribar mane tumi chesta goro, milegun. Te senotte muiyo ikkine je hajar hajar lakh lakh manje more je pebatte, debatte mo ubodetteni sunibatte je daraj guri than, darajten je bari eje. Mui mo sigon thagode, mui mo mabottun ami hu huda no suni, hu batta no suni. Changma jodokkani hu huda hu batta hor, ami no suni. Amare deng gotte dele, jemon mui sigon thagode, sigon guro hoda ekka hoi dong ai mui. Sigon thagode hi mone hoi, poranye go piring danne sidire sidire piri. Ei je piringuni bacchele omodo sunjuk pang. Ekkan sono dagile piringun bacche bacche berang. Mui bacchenge hirbe goronge. Ai ekko sigon guro bari gon to piringe poreni. Bari kanyorong, thengtanot ne piringuni. Dile dile balukko mari pellong piring. Di bolla mana gocche mo ma boi. Di bolla mana gurinei sur guri guri aro dibe rangocchon noi piring bacche sigon ello. Piring jekke bacche rangocchon, sekke do hade ama ma boyo dhormo sikke no pai. Porat jene je samuk tuli anye. Samuk tuli ane, samukkun poinne boi, poroi dola guri rainne samukkun. More no hoi, mo iya haiyo omodo sot peyo. Samukkun bari sot peyo. Te sot peinne monge, iyen hi to? Hoide, mui tore nang di. Ekka guri di aro hodora botte ubon no de ar more. Heyong purei, aro ubon hedung mone hoi. Hoide mui iyen tore no dim ar. Hiya, hitte no dibi more? Omodo suot, nangan de. Nangan hoide sorgo gu hor iyen. Te sorgo gu ei sittun dhuri samuttun ani sorgo gu hongor. Te bile sorgo gu aro iyen de, mui onge aro ubon hen sale pet dhore jong. Mui hoide no dim ar hoi te hoide. Mui onge hiya, tui piring no maribe ni ho sale. Gumro no huribe ni ho. Akkolan gom guribe ni ho sale. Te tore dimmi. Te piring no marile, iya sorgo gun ek soman sugot, sorgo gun hot soman sugot, sugo boi tai je guri ja. E sorgo gun tore icche habelung, piring no marile tore sorgo nim holode. Hudu hobor pedo te sorgo gun more buje bacche hotte hoda. E sittun dhuri piring no marong ge aro, ijek guri so ebot. Tahole ei sitte olode hono hono sikke guru ole nole nije porore gom sikke duon, nije nije harap goron. Orojo mo ma boi more gom sikke der piring no mari bacche te samuk tuliyo. Ekka hodagan olo ni. Orojo more piring marile pap oide siyen dege. Te samuk tuli anye goi. Tahole honna dharmik olo? Honna odharmik olo? Do mai hudo longe teyo pabi, muiyo pabi. Teyo dharmik, dharmik holar, muiyo dharmik holar. Ta olo honna ebol je, punyo dibo honna pelo. Ei je matte olode oggenor harone. Te siyen hitte hoi, mo ma boi ekmatro teyo je sikke no pai. Orthat prani hotte bile je pap oi. Samuge de sikke, sikke bene te no gore ar. Tahole no gore buli ene, tare manob po jai. Te monot tebo ne no tebo bol hodagan. Bana manje hoda holeyo no oi. Te mo piring macche hoda ekka hoi dilung ya. Tobe se piring macche hodagan, ecche rettuot, more ekjone pijor gore, hitte mada gurot, o haille gunne mada gurot de ecche rettuot. Te hitte guru oi? Te se gureye de otto olode, otto hitte gureye mada bo? E trigunore madat baccheyonne, sigon thagotte. Ei je pappan ejo agede ekka ekka ejek guri do, madabo hale ogale thik siye udede. Karon madabot baccheyonge pirigun. Heyen no baccheyon. Ei sidire sidire pirigun, ei madabot baccheyonge. Ei je pabe, ei bottomane dette. Hai aro ekkena bagi age, aro hoi polla mada gurebo. Ei je siyen sanar pore, ei unnoti ar poriyani siyen hijure nijiyonge. Ei je madabo hitte gure siyen teyo, piring macche ar matto monot no ude, monot ude de doblon holung. Ei je redo sinne de hobor hitte, hitte madabo thik thik. Piringun baccheyonge. Ei je mada sitti, piringun motte je mada sinjine sinjine moron, ei je sasti iyen bhog gora porette mottun, ijeb guri so ebo. Iyo jormor hoda. Bej deri no olo. Te sekke dojjo na, 3.5 bojor, 4 bojor boyos oyonge. Piring sidonge. Ek barik duro gorong piringun. Mui do acche guri bacchenge. To hom noi. Mo jana mote budoi 30 hoite 50 bidire obak piring. Hom no sangorong tu. To e ma boi mana hoile no, to sur guri guri sangorong goi. E sorgo muhe benne sikkun dori den no gorong goi. Te muiyo ikkine jon atte tomare, te mo ma bo do samukkunore sorgo gu banei banei habeye. Tomare hengeri sorgo gu habe, hengeri Brahmo logo gu habe, sinde guri gunnu bangor ikkine ami. Te ikkine olode tomare sorgo gu habana, hobi sara lago, bui bango, bagan tulo, hattong guri no baba, ei jeni olode sorgo gu. Jekke ogur amo bojje, attolo bojje, hola bojje, oludo bojje, heba, sekke era, maj, gangi je sai, jekke hebeba, ei sekke jeni sorgo gu bujei ai tomar. Mide midiya guri hebeba, ei sekke olode sorgo gu hele, tumi lokkiyo, tumi ekkena ham oi parone, tumi chesta goro. Te ikkine olo, henjan bor hongotte hodagani. Te ikkine olo, dukke mile morot, te bibinno jagattun jekke ecchuo, te utsaho sohit, te iyot duo jiddi bande thok ba no thok hijjo mondoli jekke agon, jara jara jini jini dan punyo guribar icche, aro ekkan hoda hoi duo, hotat guri duo jiddi bandere lak pano jai, oggenor karone siyen agedi hoi duo. Te manon, te se manye ani pujiya otto porikkar batti, sagol, sugor manye. Te hotat guri more lang no pabo. Te gai gai sire bad guri tomar porane bul no bane. Ei mo sijjo mondoli agon, tara idu sire di paribe. Te bile sire di paribe, tarare odat dong mui. Mo undi je manye ani tara sire di paribe. Tara more hudu lak pebak ko. Abot jabot. Jemon, membatte yo tara agon. Membatte membari. Membatte je je taka. Aro ekko manje judi siyot membatte dibai, dilei membari ragele je haman tole. Je tole, membatte pogore dile je haman somada oide. Agai membatte batte rebe, membatte homole go, no obo to, hamani ontorai oi. E jare ho, manye ani je uno manye, tara sire di paribe. Mattor mon manye no sire di, mon manye ani sire dibatte no do. Ar sire dile hande, mottan. Mon manye bade songsaro manye ani je sire do. Ei je dole dale, tumi monot rageba. Tai ikkine, jittur para jai, silo ta ekkena agedi do hoi duo, ecche ekkena hoi dong aro, te sil okto olode, nitire hoi je sil, te upojukto sillore tumi, nitibore tumi pale parone so. Ei sil palana bag age, sil pale janile olode pale para jai, sil pale no janile omohodo dugot pora jai. Sil palana olode ajol olode chetonagan, chetonai olode sil, chetonai olode punyo. Te chetona sara gurinei punyo gorile, te punyoan ole unole to temon sartok noi. Ar chetona nei gurinei judi ei sil palele eto je udik, sartok noi, ar chetona nei gurinei judi pap golle, ole unole se pappan bej oi. Te tar ortho hi? Danor chetona, silor chetona, bhabonar chetona. Se bisoy ninei judi gyanan no thai, gyanan no thiye gurinei judi tumi ei sil palo, dan do, bhabona goro, tahole do pholan hom peba. Hitte bile hom peba? Chetona no thele tar gunagun judi tumi no jano, amolan hon no bujibo. Amolan jekke no bujibo, se obohela guribe, phol do tumi no peba. Jemon duk kam golle, amol guri jara duk kam goron tara bej pan, amol guri jara no guribe, amol sara tara phol hom pan. Lega pora sigileo thik se janye. Jara amol, ei tara olode sob saide pholan bej pan. Te tomare sangotte mui ikkine ekkan amol pele dena, ekkan amol bare dena. Alsi amolan pele dena, hammo banana. Ek, hammo jekke baneba, indi hodagan hoi dilung, no dilung tomare. Indi ikko agede kormo phol bichoi no gocche manuj. Ole sinibe yo parapang. Udol suri adamot, Suresh Kumar, leba leba guri manuj. Te kormo phol bichoi no gore. Hajur nebile bana hebatte goronde. Te more yo hoye. Te kormo phol bichoi no hoine ebaro bichoi gore. Te bile Ponchosil paliye palanne bile, jara bile dukko no dora, bipodtan thoga, tara bile Ponchosil palan. Te hintu Ponchosil palele, iju te beberadi duk degede de. Omohodo bebera de duk dege, hono suk no dege de. Jara Ponchosil palan, dugot dukkon porane maile lo Ponchosil lonne tara. Suresh Kumaro hoda. Te Suresh Kumarore Ponchosilor bisoy nine hoi di, goto bojor hub amol guri suni, hub seye Ponchosil lo palebar. Ne, dinno ader tele, ue bado aji mai gui thuba eje, paniyan suru ele pagun mai sora eje eje, je sillo rokka no. Te selode, Joga Siddhi Bhante hoye de, tebile gai gai sinde odette. Sil palebo sele, alsuyen je gora poribo, hammo poribo. Te sil pale paribo de, se hodagan monot oi. Te hi gocche, ei bojor bot, gelle, jatte bojor bot. Te hi gocche, jum bile te suli habi pare de, matro ser ari boi. Ser ari boi suli habi di pare de, sat ari jum gocche. Sat ari boi jum gorine, indi sulile undi nigili oi, undi sulile indi nigili oi. Goda bojor bo sorai di no dangor ya. No huloi di, jana no yen dol. Ei bojor jeinne hotte, bhante or oi, alsiyen pele dile or, jinong no jinong guri duk kamot dile sil pala jai or. Hono olo bichoi no oile Suresh Kumaro sil loi bojor rokka oye or. Ek pole sorai di no dangor. Karon jummo pela jai de. Hamakkai pela jai. Hotte bhante, hotte jum, Ponchosil pale no palle hoide ojono bara hoide jum gurana hor, bagan gurana. Ebar hotte ki hor mola bu jut age hor bhante. Hoide horiyo no molu. Hoide je sare bara guri do helung do hor. Ogur bap peye bojor Suresh Kumare. Gocche oi. He? Biri dukkam gocche bej oye ga ojo. Karon tinari boi bacche do. Hoide hundo bai gurana hor. Nai bojor bile sillo rokka oye hor Suresh Kumar. Ei Suresh Kumar hoda hoichilo. Te tomare iyo, hitte sillo palade, ekkena birine, ekka dukkan bej goro. Sobai ekkena dukkan ekka hada hatti ole iyo, senoro podolo, hodonne hodole nana prokare utpadon goro, orthat somoy bore, ekkan jagat tumi rago. Te se dukkamor hoda, bade ekkan tomare babona hoda hong. Ei babonar ortho hi? Babona ortho de hille ekka hoi duo. Babona ortho olode sonchol chittoke bile soja guribar moto hono kichu nai re ar egrota moto. Ei je babonagan gotto gele proti dukkami manuj, proti lega sigiye manuj, proti bebsayi manuj, proti bebsa guriye, lega pora sigiye, aligori sigiye, ar je bekkunottun sottan babona usit. Te gom babi babi judi sele, gom jinissen judi babi palle, harap jinissen judi bad di palle, tar chittobo isthir oi, chittobo jekke isthir obo, te gom jinissen te baji tuli pare. Isthir chitto, jemon siyen upoma duong, mo sijjore ibe bodol lo age. Te ikko mottun purane mager pani, bile ek bodol pani hen, ekjonore hongor nuni bala pani ane, bile nuni bala pani agede, bile age. Ek kum age. Oroso ei bodol lolo 50, het bodol obo pani iyen. Te nuni balare hotte de, nuni bala more ek bodol pani de. Het boron sabelo more, aro bodollot pani de. Te nuni bala paniyan dali de. Te mui bodollo nittoi hiri laro. Bodollo mon donom thakke do nuni bala. Baredi goribo goi. Hummo paniyan no purebo, bodollo do no puribo. Bodollo judi itti gori thele, paniyan no purebo, mui hakke ek bodol pani be. Ei je sonchol chitto yo, iyen ekkana sinte golle, ubon ekka sinte golle. Deng bajiyeni sinte golle, olor lagele suk obo ne, ada lagele suk obo, sorai dile suk obo ne, songora lorele suk obo, sil palele gom obo ne, mot khele gom obo, ei bodollo larede dokke. Ui Dharmapuriyo da upodes dibe, omritu, mulloban hoda, dali dibe, poran bola, poranot, ui chittobo oisthir obo, ui thanno pai ar jen Dharmapuriye. Siyan mono bidire no some, hai biline, poran bolai duk pan. Dhormoguru iyo hosto pan. Nuni bala paniyan purebo. Hintu dhormoguru hodagan no purebo, hintu thakke purebo. Aro huno huno bar te no palai. Huno huno bar ullo gore, thakke dhormo hodagan thakke purebo. Hintu dhormoguru ta siyen hodagan hodo no ya. Te monotte boni hodagani. Ei senotte olode chitto bore egrota nole ekkan so tumi. Bana ekkan jinis se te palle orohot oi pare. Manob sompotti, jodo prokar manob sompotti age, se sompottiyeni jormo jormantore gari, rejjo, dhon, sompot, jedokkani jinis lage, toma Changma do rejjo pherot pebatte. Sobai nole Changma, 50-60 hajar Changma muri gelakkoi. Hoto hoj paide Changma muri gelakkoi. Hiya rejjo pherot pebatte. To rejjo pherot no padon. Tahole ei ekmatro je nahi dole dale babi jane rejjo pojjonto ihokale pai, bobissotedi pai rejjo. Rejjo hoite dhon sompot, manob ole jedokkani sompotti lage, bekkani pai, mon chitto gore ekkan guri palle. Ar se bade sorgot jebare, Brahmalok jebare, ar debo suk, debo suk, manobo suk, opuronto pai, poroborti nirban sompotti pojjonto pai. Ei je siyen olode babona hoda, ar nole bana ekkan se. Ei nijekken tanile tanongor, nijekken pelele pelangor. Bana je diyen hoda hoi hoi judi thei pare, monanore uju guri pare, trishna judi hoi noi, manobor sompotti bobissot jibonot te pebo, obab onoton no pebo. Debo hule debo sompotti pebo, Brahmo sompotti pebo, Bobissotedi nirban sompotti pojjonto te upolobdhi guri paribo. Tahole ar siyen bala, siyen hole bala trishna hoi oi ni. Orthat tare hona ortho bhabona godi godi monanore ekkanot ragana. Monanore ekkanot ragei palle, monan ole pap mukto oi, bedal mukto. Ei jotte ui progga. Oi sotto mitte jachai bachai gurinei, mitteanore tyag guri pare, ui progga utpotti oinei oggen trishnare hoi gorede. Ei mon ekkan gora porede. Ei senotte iye, idu mone hor, idu judi tumi judi ek hodai udu ek hodai judi bojo, tahole ekko judi adamot elaga judi bojo manuj dego, ei jatore omongol gorer, jat dhongso gorer, sibere doge dage tumi hujuli guri guri judi bujo, bujeinei bujei, haron 1000 poribaror moddhe ikko dek manuj bujona hono beparo noi. Sanye judi bujei para jai, te singiri bujebar judi chesta goro, satro satrireyo mui, abo do satro satrire itte mui se bhabona sikke no duo. Haron ekkan guri bujonne. Bhabona guribatte sokka di boi theba, iskulot no jeba. Sobai lega pora sigine, sigi no paribe tar. E sekke hingiri lega sigiye, mastor-uno ikko class obo, te hingiri sigeba, te ami bhabona sikkebo hakkon hakkon ami dibong. Di mane guribatte noi. Ui sittobore ekogrota guri, je bidde sigon se bidde tara habi loi jebakkoi. Age lega sikkonne nokol gurinei, ikkine nokolo jug nei ar. Te nokol gorana bolte nijo jibonan sej gorana. Te sitte siyen judi guri palle, je jingiri babe, te je bidde sigode babe, te se doge te gom bidde, sot bidde te lab guri pare. Te ei senollai olode bhabona, te sottogan judi goji goji judi babile, jemon Buddho somoykali Sulobondokkoi Mohabondok ela, iyen olode boiyo hoda. Dibei. Te Mohabondoke probijjo oinei orohot oye, se poredi te Sulobondoke probijjo oyegoi, ser majeyo Disur ekko gatha, Dhormopodo gatha, dhormo hoda, Disur hoda, sini monot puri no parede. Ei monot puri no pare hini, bhabona gorana hoda ba hi? Bana se diyen hoda monot puri no parede, ser majeyo no pare. Te Mohabondoke hotte Sulobondok, te tui jagoi ja hobor pelagoi ja, todokke hino bijjo. Loba docche, puro bijje dari mui no delung ar. Buddho sasonot todokken, o satte manuj tina lab nei. Hoine, ui undi elode giriyale borbe, aro puro bijje oye dhormo guru. Ta hodagan obaddo gotteyo dhormo guru ye dhormo guru, borbe ye borbe. To no pare. Ui pale no eleyo giri obo re, tattun giri obar tar dam nei. Te Sulobondoke hi gocche? Anyo nei hiyongottun jeinei je daro bidire hanello. Gujuri gujuri habor pelebar mon nei je. He te Bhogoban Buddho siyen deinei de, tar monan, te jeye Buddho jeinei de, Sulobondokore hole de, "Bondo, aiye hanot, Bhogoban, e mor bipod ecche habor pelebatte hor bhante bo. E seno ecche hanot, te habor pelebar mon nei." E Buddho gyan di selode, hi arone Sulobondoke hetu age nini, jata monot puri no pare. Te Buddho ai hor Sulobondore enne anye gurinei tare ekkan duk habor ekkan di Sulobondokore, Bhogoban Buddho. Anye ekkan duk habor di. Duk haboran dinei di, anye gurinei sat de na. Guri sat dibo, mone mone hona iro hujo dibo, mone mone. Rojohoron, Bangla hoda, Changma hoda, dokkan bodole, dokkan bodole, dokkan bodole. Bana siyen mone mone hona. Abo dabo judi hole dokkan bodole, dokkan bodole, manje matha harap oye hoba. Sube sube hotte ai. Mui do sune para, dokkan bodole, dokkan bodole, u subele aro, mui ingiri sat dibo aro, dokkan bodole, dokkan bodole, dokkan bodole, mone mone hona. Hono sinte no gori, Sulobondok, Bhogoban Buddho halloi di. Tui gorot jemon no hoi, gorot no jemon no hoi, bana dokkan bodole, dokkan bodole ro. Ebe dokkan bodole, dokkan bodole ro, haborano jok jokkiya, settano jok jokki. Hakkon jekke hudoitti, saide haboran horola horola oye. O ma. Horola horola ye oye, te buji pacche onitto songsar. Onitto ye buji pacche ekkore oro. E ta bana dokkan bodole, dokkan bodole no oro, oro oye. E secche olode eka buddhi jar kajjo siddhi tar, jakko buddhi jar punoddori tar. E secche buddhi jakko no gore, ekkan gore buddhi. Ekkan buddhi loi se palle kajjo siddhi oi, te hi, eka buddhi jar kajjo siddhi tar, jakko buddhi jar punoddori tar. E hoi donga hoda no dokken, ui hoi donga hijukkon agedi, sondol chittoke soja guribar moto, hono hiju nai diyan ekogrota moto. E ekogrota anile olode somosto jiyen nahi tenga dine no pai, poje dine no pai, te budi hallong bugine berele no pai, se jinissan pojjonto no pai, manosik suk, manosik santi, nirapottagan pei jaiyo. Te monot tebo ne no tebo hodagan. Te iyen tomar bekkunottun iyen je dorkar, te iyen jara goron, bana bile ranga habocche ai, babi biye. Ai noi, te tumiyo babo, bapte tara poran bola no tan. Jeuno poran bolai tara babon. Hintu babon ne, mittegan babon, pappan oi jaiyo. Te sottogan babile bekkani unnoti oi. Bodhisotto amolot duo, Gautam Bodhisotto rejjo sason gotte, je sekke sekke murubbi obo, rajjore sason gotte, jattore rokka gotte, teyo babe. Jemon badiyo jibonot teyo bappi Bodhisotto. Majo jibon jekke maj jormo lab gojje Gautam Bodhisotto. Poranye dinot majchun jekke motto. Sekkeyo te bappi. Babine babi, te ajol babine babi sotto kriyane baji tuli, ei urucche horanya jor, bil bore de debabo jor dinedi majjunore poranan ferot di. Je bekkunottun je baba pore, o ta gom jinis siyan, babine babi gom jinis siyan jodi baji tuli palle, nijoro upohar, poran bolare upohar guri pare. Ei hodagani tumi monot rage, bibhinno monomonjittun eccho, te ikkine je hodagani hoi dilung, te iyen tumi je siyan mondirbo je tumi ussoro golle, te iyen ekkena guri hoi duong. Jara nahi sroddha chitto loi monanore uju gurinei Buddho mondir, Buddho dhatu thobatte mondir tulibo. Se mondir tulode je hakkon madi haibo, gaj anibo, baj anibo, e horoli bobo, sil bobo, pani bobo, ek hodai e mondiro hamotte, e gaj baj bobar dana nei, bajjo nei, te manjore bhat habi habeye, te gulo odok bhat di, bhat habeye, ei onusthanot bhat habadon, pani boi dedon. Ei iyeni jara gotton, bises gurinei, gorat hoi duong, se porodhormo no goccho, angara hana omuk somuk, seni bad dinedi. Jara ei somosto hamani goribe, monanore isthir rage paribe, tara ei odit hoide bortomane tumi dukko por, rukong osere tenete, tenga poije peleyo, toma borgot nei, banga banga gorot thebo, tahole ei punyoni jara goribe, onirban kal porjonto, 30 kolpo, 40 kolpo, 50 kolpo, 80 kolpo, 100 kolpo porjonto, Tripitok sastrot doli doli age, niriyot tara no ja, ijeb guri soibo, settoman porjonto mongol oi, niriyot tara no ja, gorib kule no ja, manuj ele dhoni manuj, thawiye manuj, debota ele, se pedo bidirottun pu haide debota, poda soba jalottun haide je pisach, peret tara no ejon noi, gom debo ejon noi, gom debo debi ejon noi tara. Enne poroborti dhoni hulottun tara oggen trishnare hoi gurinei mukto oi jebar. Ei jettoman punyo tumi goccho. Ade hodale agedi sainne sagor punyo goccho, se punyoni gurinei ek joga boyer anile thenjong oi jai, ui puge hei duor, bimane libe pore. Ei je boyere thenjong no oi degong, dole dale jekke ade hodale tulilo, ei goran jekke ecche tumi Buddho sasonot gojei dile, bekkune. Ei mui ade heye loi jekke gojei dile, ei punyogan tomar jara geni, ei iyenore rokka goron, tara punyogan tomar joma thebo, din din punyogan baribo. Ar jara ei iyeni puri pelogoi, puri pelei nebele pap kamani loi, ludu budu guri thagogoi, tahole aro sigon, ei sebai docche, nagor sigono dokke nebo, sigon guro sigon guro, ebe heret guri ani diye jai. Aro ikko tore. Ui sigon guro sigono dokke. Hakke nigilibo, ei lukkon hakke somibo goi. Hakke nigilibo, hakke somibo goi. Ei jani guri theba. Te ui buje para manjo sigon, he guribo nei ar ekkore sirebo bidire sigon nei dedok, bodro sande. Orojo bekkuno sire bidire sigon age. No dega no jai. E obatte sigon guror hakke degegi. Ei lukkon tomare jani guri nitto bicche bogi. Ei iyan tekke olode iyan tomar, ei pakka goran tulo bade no dilungon, te Buddho hono gor no mage. Te tare ecche tuli duo, nijo dhormore nije gorob gorana. Ei gorob goille punyo oi, ek, aro ekkan olode, tomare olode bortomane je bobissot iyo jorme, tomare building-o giri, ode pakka goro giri banebatte ekmatro kujol kormor hetu gori donge mui iyan olode. Ei jara hoi dongotte hubo dejjeni mani solo, iyo jorme tumi building tuli no pariba, hono di hoi patta noi. Mui de ei sobabot degong. Dukko otere manuj ole ei gune iyo jorme tara poristiti jodi ettun jodi dol ole do aro uttom. Ta hamakkai 10 bojoro bidire tumi poristiti jodi thik oi, 10 bojoro bidire dosor elaga manuj mo hodan tumi monore hompokke 100 poribar manje building tuli paribe. Ei ekkan poribar debo. Ei tai niki tumi to mui gori dongotte tomare. Ta monotte hoda hoda ga. Tai kine dao. Duro durittun ecche je ja puribo, tai kine otit hoite bortomane ja hiju gojje renga, mod bang hine ja jibonore habeyo, tai senire tumi bhuli jebar tumi chesta goro, tai bortoman hoite, otit hoite bortomane je tumi niti rokka guribar chesta goro, ecche je hodagani hoi dilu, iyenire tumi judi gom hoda oi thai, iyenire tumi sotto micche jachai bachai guri, gomanore grohon gurinei, ecche hoite tumi Trisoron bongo no oitte thebarone chesta goro. Judi thebaro, bortomane je tomar tenga poije je suk oye, dhonor suk, bortoman hoite bobissotedi ejette bojor, ettun bej tomar dhonor suk bej ebo, monor suk bej ebo, puo saba, itto sohudu, ghor bari suk bekkan tomar, ghore dore, bugu bidire bekkan buk boron guri the, dole dale tumi trisoronarponno manob dhormo rokka guri, ihokale suge santiye tumi jibonore rokka guri diya, mrittur pore tumi sari upai bondo oi, tumi sodgoti tumi lab guri paribe, sodgoti lab guri poroborti tumi mohakolpo ei prithibi dhongso obar age upojukto dhormoguru lab pei bine porishrome hosto no gocche gurinei suge santiye jadi madi tumi oggen trishna hoi guri tumi bhobo songsar dukkon hoi guri mukto oi jei paribe. Ei ashirbad gurinei guri hodagan thum guri dilung ebo. Ekkede kami lungi. নিভেল পৃথিবী। পুরি পেলাদন maneye hojpana, puri peladon maneye hojpana, topottan no manodon, bhante hoda no sunodon, topottan no manodon, bhante hoda no sunodon, goda pitimi pabe gel bori, goda pitimi pabe gel bori. O Bhogoban, inde bori gel pitimi, puri peladon maneye hojpana, puri peladon maneye hojpana, topottan no manodon, bhante hoda no sunodon, topottan no manodon, bhante hoda no sunodon, goda pitimi pabe gel bori, goda pitimi pabe gel bori. O Bhogoban, inde bori gel pitimi. Ai tui Bodhisattva Arjo Mitra, ai tui Bodhisattva Arjo Mitra, poran bolare golli uddor, poran bolare golli uddor, pule pagore pangorir ami, pule pagore pangorir ami. Sunogi sergenor sottor pottan, sunogi sergenor sottor pottan. O Bhogoban, inde bori gel pitimi, puri peladon maneye hojpana, puri peladon maneye hojpana, topottan no manodon, bhante hoda no sunodon, topottan no manodon, bhante hoda no sunodon, goda pitimi pabe gel bori, goda pitimi pabe gel bori. O Bhogoban, inde bori gel pitimi. Ari noi maramari, utteri pijum, ari noi maramari, utteri pijum, sottor pore udo pitimi, sottor pore udo pitimi, pachen sudom palebong, atuluk dhormo iribong, pachen sudom palebong, atuluk dhormo iribong. Adebong dom doba nirbanor pottan, adebong dom doba nirbanor pottan. O Bhogoban, inde bori gel pitimi, puri peladon maneye hojpana, puri peladon, maneye hoj pana, to pottan no manodon, bhante hoda no sunodon, to pottan no manodon, bhante hoda no sunodon, goda pittimi pabe gel bori. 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 Bipodot ledi.